Selamat datang di channel Sumi Ratnasari Bu Zidna. Sudah 5 hari Zidna mengalami batuk dan pilek. Kemarin sempat dibawa ke Bu Bidan dan mendapat sirup. Alhamdulillah batuknya sudah sedikit reda, tetapi masih belum sembuh. Kemudian kami ikhtiar menggunakan terapi nebulizer. Nebulizer adalah alat untuk mengubah obat dalam bentuk cairan menjadi uap yang dihirup. Batuk dan pilek berhubungan dengan lendir yang menumpuk di rongga pernafasan. Untuk itu, manfaat dari anak menggunakan nebulizer adalah mengontrol penumpukan lendir atau dahak sehingga batuk dan pilek bisa berkurang. Anak yang sedang menggunakan nebulizer harus berada dalam posisi duduk tegak untuk membantu ia lebih mudah menghirup dan menghela nafas. Sedangkan untuk durasi pemakaian alat ini tergantung dari banyaknya cairan yang dimasukkan ke dalam alat ini. Biasanya kalau dewasa durasinya lebih lama, untuk anak-anak durasinya lebih sedikit. Tergantung dosisnya masing-masing ya. Alhamdulillah Zidna tidak rewel ya saat diterapi. Dia malah merasa nyaman menghirup udara yang berasal dari alat nebulizer ini. Agak-agak semriwing gitu. Selanjutnya Zidna terapi inframerah. Supaya tidak silau, bagian mata ditutup. Nutupi mata nih. Bagian yang terkena sinar inframerah terasa hangat. Zidna disinar bagian depan. Kemudian sekarang gantian bagian belakang. Zidna merasa nyaman sekali kayaknya. Nek kalih kula cara ndalu to pun bubuk yo. Kula menik krungu suarane langsung melek. Bapak sedang curhat sama Bu Bidan. Katanya kalau anak perempuan lebih lengket sama bapak, sedangkan anak laki-laki kebalikannya. Apa memang begitu ya? Memang benar sih. Tuh lihat, Zidna nyaman sekali bersandar di bapak. Sekarang Zidna dipuk-puk sambil disinar supaya cepat sembuh ya. Cepat sembuh ya nak. Kasihan kalau batuk terus. Awong Anis mau to, Mbak? Nggih. Enak. Wah, enak dipejeti, dipupuk, disinar. Enak. Nggih. Senyum. Jos. Mbak mari nggih. Sudah selesai treatment yang kedua. Lanjut, Mak Zidna mau dimasas sama mau senam. Lihat ekspresi Zidna, senang sekali. Kakinya diajak senam dulu. Mari kita simak, kita pahami senam serta pijatannya Zidna kali ini. Barangkali suatu saat nanti kita bisa mempraktekannya sendiri. Sekarang Zidna diajak senam bagian tangan. Ada beberapa tahapan senam bagian tangan. Yuk kita simak. Zidna suka diajak senam.
Zidna nggak mau diangkat. Setelah senamnya selesai, kemudian lanjut Zidna mau dipijat bagian kaki, diurut-urut supaya kakinya rileks. Diurut dan dipijat bagian kakinya itu agak lumayan lama. Pertama, dioles-oles minyak dari paha kemudian ke bawah. Selanjutnya diurut dari pangkal telapak kaki dulu pelan-pelan. Nah, diusap-usap terus. Kemudian naik ke lutut terus ke paha dan diulang-ulang terus berkali-kali secara lembut ya, supaya kaki Zidna itu rileks. Nah, lihat, Zidna terlihat nyaman, berarti pijatannya memang enak dan bisa membuat bayi itu rileks ya. Setelah kaki kiri selesai, lanjut ke kaki kanan, kemudian ke tangan. Yuk, mari kita simak sama-sama cara-cara pijit bayi bagian tangan yang tentunya yang rileks, yang nyaman, yang membuat bayi itu tenang ya, tenang, santai, nyaman. Nah, ini mami jempol sikil ya. Sekarang gantian tangan yang satunya. Nah, selanjutnya Zidna dipijat dan diurut bagian dada. Dipijat-pijat. Yuk mam, disimak ya cara-cara pijat bagian dada untuk bayi supaya bayi rileks. Selanjutnya dipijit-pijit telinga, alis. Kemudian hidungnya ditekan-tekan pelan-pelan ya. Dagu. Nah, kemudian dipijat dan diurut bagian punggung. Kasih minyak dulu ya. Nah, pelan-pelan diurut-urut. Zidna, enak ya? Enak sekali ya. Kamu kok kayak nyaman banget. Kok ketawa-ketawa, senyum-senyum terus. Nyaman ya? Seneng. Nah, dilihat ya mams caranya, cara urut. Tuh, Zidna seneng. Alhamdulillah.
Zidna. Enggak nih, karena kok tenan Mbak, biasanya cara bar ngantuk ngono mleh. Jumlah kok dijak sing wonge ora ngerti kan langsung yang ini nangis. gerakannya berbeda dari yang tadi ya, Mams. Coba diperhatikan. Nah, yang ini beda lagi gerakannya. Keri. Selanjutnya dipijat dan diurut bagian kaki, tapi bagian kaki yang belakang. Gaya. Senyum Zidna ketika dibilang cantik. Zidna malu-malu. Ya. Cantik. Mana sing cantik? Iya. Malam harinya setelah diterapi uap, diterapi sinar inframerah, serta dipijit dan diajak senam, Zidna tidur nyenyak. Alhamdulillah, semoga Zidna cepat sembuh ya. Oke, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Terima kasih.